See olen mina, Jaak. Parasjagu olen ma 8-aastane. Ma elan Õismäel, uues elurajoonis, mida pidevalt ehitatakse. Mu elu on suurepärane, sest ma näen Soome televisiooni. Minu isa õpetab meid pildistama. Nüüd pildistan ma kõiki tähtsaid asju oma elus. Esimesed fotod teen reklaamidest ja filmidest, mis tulevad Soome pealt. Siin on meil külas sugulased Lõuna-Eestist, kus Soomet ei näe. On reede õhtu. Me vaatame perega Tallast, nagu ikka. Aga meie sugulased näevad Tallast esimest korda. Ja see on teine Tallas, mida nemad näevad. See on Lummov spiritistlik seanss, kus minu ema on meediumiks. Tema tõlgib maakeelde kõik need võõrad tegelased oma armastuste ja muude inimeste vaheliste suhetega. Aga meie sugulased näevad siin esimest korda elus inimesi, kes joovad viskit jääkuubikutega ja käivad tööl pilvelõhkujas. Valgete hammastega mehi ja ilusaid, aga õnnetuid naisi. Ja kõik on miljonärid. Siis ma lubasin Urvele, oma onutütrele, et ma kirjutan talle iga nädal, mis Tallases juhtub, et ta ei kaotaks sidet selle päris maailmaga, millega ta meie juures Õismäe kodus kohtus. Algusest oli Miss Elli ja vana Šoh. Siis natukene hiljem nad olid täitsa närvis. Politsei kuulas siis üle. Tuli Suu Ellen. Kõik kahtlustasid Suu Ellenit. Pühade ajal ei saa kohe magada, rõõm on vaja kõigiga jagada, varakult tõusen ja pesen ennast, küüringa puhtaks ka väikese venna, jookseme aknale, rongkäik läheb, mis on neid toredaid pühi nii vähe. Me kasvasime üles külma sõja ajal. Eesti oli okupeeritud ja tehtud Nõukogude Liidu osaks. Elagu 1. mai, rahvusvaheline solidaarsuse päev! Urraa! Urraa! Elagu Nõukogude Liit! Meie ja vaba maailma vahel oli raudne eesriie. Aga läbi selle imbusid raadiolained. Need kõlasid seal juures, nagu nad ei tuleks ookeani tagant, vaid ookeani põhjast. 1400 segamisjaama Nõukogude Liidus saatsid lääne jaamade lainepikkustel sahinaid ja vilet. Eestis oli raadio sel ajal ainus side vaba maailmaga. The following broadcast is in Estonia. Aastatel astub maailm uude televisiooni ajajärku. Tallinnas alustab Eesti Televisioon. Tere õhtust, seltsimehed! Eesti Televisioon alustab oma saateid. Meil Tallinnast liiguvad telelained ka 80 kilomeetrit põhja poole. Aga seal on juhtumisi Helsinki, Soome pealinn. Soomlastel aga veel oma televisiooni pole.
Nõukogude Eesti Televisioon paneb samal aastal käima omad soomekeelsed saated. Neis kõnelevad rõõmsad nõukogude töölised. Ja työlliset on selle yle rõõmsad. Niin työntekijät ovat tyytyväisiä ja iloisia automatisoinnista, sillä koska nykyaikana pitää aina saada parempaa ja parempaa tuotantoa ja tuloksia, niin silloin se on aivan luonnollista tämä automatisointi. Tämä on tietysti täysin selvä, että ne suuntasivat tämmöisen propagandakanavan tänne Suomeen niin tämän oman punaisen sanomansa välittämiseen. Käib külm sõda ning Soome on selles justkui ei kellegi maa. Läänelik riik, kus Moskva loata, ei juhtu ometi midagi. Soomes asuvad Nõukogude sõjaväebaasid. Levivad kuuldused, et venelased panevad siia baasi telesaatjad püsti ja uputavad Soome kommunistliku propagandaga. Lääne luureteenistused kardavad, et kaotavad Soome täielikult venelastele. Taistelua käytiin juuri tämän tyyppisessä valtiossa niin kuin Suomi, siis tätä taistelua sieluista. Amerikka diplomaadid Soomes mõistavad, et aeg on vastu tegutseda. Salajased telegrammid Amerikka saatkonnast Washingtoni nõuavad kiiret sekkumist, et Soome televisioon lääne toega käivitada. Nii lähebki. 2 aastat pärast Nõukogude Eestit teevad soomlased oma telekanali lahti. Alul on se muidugi leebe ja ettevaatlik. Tervetuloa seuraamaan jouluaaton iltaohjelmaa. Aluksi lähdemme kamerakierrokselle ja kello 20:30. Puhkeb Praha kevad, tšehhide mäss kommunistliku režiimi vastu. Meil sellest peaaegu ei räägita, nagu polekski midagi. Nõukogude televisioon näitab niisugust pilti. Siin tervitavad tšehhid külalisi Nõukogude Liidust. Ja näete, see tädi siin skandeerib družba, družba. Soomlased meist 80 kilomeetrit põhja pool näevad aga niisugust reportaaži. Tšekkoslovakia elää 5. miehityspäiväänsä suurten joukkojen siirtojen merkeissä, erityisesti Slovakiassa. Nyt tulee tuoreita joukkoja. Tänä aamuna Tšekkoslovakian laillinen hallitus oikaisi uutistoimisto TASSin levittämät tiedot, että Prahassa muka olisi liikkeellä asein kuormattuja siviiliajoneuvoja. Päinvastoin miehittäjien taholta on aiheetta tulitettu siviili-ihmisiä. Järgmisel päeval möllab Helsingis esimene Nõukogude vastane meeleavaldus peale sõda. Se herätti niin tavattoman suuren tyrmistyksen ja pettymyksen, koska täällä oli aika moni, jotka uskoivat, että on mahdollista muodostaa ihmiskasvoinen sosialismi. Siin viivad valgetes kinnastes politseinikud mõned häälekamad üliõpilased Nõukogude saatkonna eest ära, aga venelased on ikka väga pahased. Saatkonna tagaväravast siseneb samal ajal Soome televisiooni peadirektori auto. Nemad ju selle jama kokku keeranud on. Ta on kamandatud aru andma, miks Soome televisioon levitab valet ja hüsteeriat ja lõhub sõbralikke suhteid idanaabriga. Siitä he loukkaantuivat aika lailla, mutta eihän sille mitään voineet. Ohjelma oli lähetetty eikä meillä katumus ollut mitenkään erityisen suuri. Telepilti Prahast ja Helsingist vaadatakse huvi ja kohkumusega ka Tallinnas. Televiisorid on selleks ajaks juba enamikes Nõukogude Eesti kodudes. Samal ajal asutakse Helsingi lähistele ehitama uut ja võimast telesaatjat. Asjatundjad näevad aga kohe, et kogu loos on midagi väga kummalist. Espo saatja ei olnud suunatud enamus sealt Soome mandri poole, vaid oli täiesti ringdiagramm ehk
pindalalt või saatja võimsuselt vähemalt poole oli suunatud lõuna poole ehk lahe peale. Kas praktilised soomlased kütavad vett Soome lahes niisama? Edward Lucas on aastaid uurinud külma sõja telgitaguseid. Yes, I'm sure the American CIA station chief in Helsinki at the time was well aware of it, and he would have been perhaps encouraging the Finns to build it as high as possible. Kyllä länsivallat aivan varmasti tiesivät, että tämä Suomen television kattavuus ulottui tästä Tallinnaan tai siis Pohjois-Viroon. Muidugi näeb masti taga jänkide kõrvu ka Nõukogude press. Masti on ehitanud Ameerika firma. Veel enam. Nad on teinud selle meelega piisavalt kõrge, et ideoloogiline mürk ka Eestisse jõuaks. Ajaleht põrutab. Soome kapitalistlik Ladvik ja USA propagandistid on võtnud eesmärgiks dehumaniseerida Nõukogude inimese, eriti noorte isiksust, vägivalla, julmuse ja seksuaalse lodevusega. Öhtulehden toimittaja sanoo, että Suomi haluaa dehumanisoida Eestin nuorison. Että me tässä mielessä tarkoituksella lähetämme Eestiin ohjelmia. Tämähän oli aivan älytön väite. Muidugi kerkib Tallinna majade katustele antennide mets, oksad siruttumas Soome poole. Ent Vene telekatega Soomet niisama lihtsalt ei näe. Tehniline standard on erinev. Nendega nägi küll mustvalget Soome televisiooni pilti, aga heli paraku ei tulnud. See olen mina, Joosep. Ja meie pere suure saladuse koorem on siin pildil mu silmades näha. Kui ma olin umbes 9-aastane, tegeles terve meie pere illegaalse äriga. Mina, isa ja ema. Ma teadsin, et niisuguste asjade eest võis siis vabalt kinni minna. Nii oli meil telefoni asjus sisse seatud karm kord. Telefonil tuli lasta 8 korda heliseda. Siis katkestas helistaja kõne ning valis kohe uuesti tagasi. Alles siis võis toru tõsta. Nii helistasid isale ta kunded. Isa oli tipis tööl, elektroonikainsener, aga palju rohkem raha sai ta Soome TV-plokkide tegemisest. Neid tegi ta kodus. Oma toas, mille akende ees olid alati rasked pruunid kardinad. Pakun, et kõik isa kolleegid tegid tol ajal kodus selliseid blokke. Mut eipä hätää, selitti uljastaa, jorosvojen perään. Moskvale teeb peavalu üha uusi ohvreid leida videoloogiline viirus läänest. Kõige taga nähakse CIA kurja kätt. Saa kaikki taas nauttia suklaasta, maksituplasta sekä tuplasta. Nõukogude propaganda tulistab tigedalt vastu. Vabariiklikus poliitharidusmajas on loodud vastupropaganda metoodika kabinet. Vastavalt stendilt saab iga propagandist kiiresti selge ja põhjaliku ülevaate vastupropaganda eesmärkidest, vormidest ja meetoditest. Meie lapsepõlve Nõukogude filmides kütivad Ameerika eriteenistused õela innuga süüta Nõukogude inimesi. KGB juhiks on äsja tõusnud Juri Andropov, Praha kevade verise mahasurumise arhitekt. Ta on kõva käega mees, kes juhib maailma suurimat luureagentuuri, tuhandete agentidega sadadel maadel. Kuskil siin KGB peamaja korrustel asub Andropovi loodud eriosakond lääne mõjudega võitlemiseks. Nemad peavad vastutama ka selle eest, mis toimub Nõukogude laste peas.
Eestit saadetakse Moskvast inspekteerima erikomisjon kõrge KGB ohvitseri juhtimisel. Komisjoni alluvusse viiakse salastatult rühm Eesti sotsiolooge, keda juhib Hagi Shein, saatuse tahtel hilisem ETV juht. See oli salastatud uurimus, millega püüti teada saada Eesti teleauditooriumi, eriti noorte suhtumist Soome televisiooni. Aga Soome televisioonist on saanud eestlaste lemmikjaam. Päris kindlasti olid Eestist saadud tulemused Moskva ideoloogidele muret tekitavad. See häiris neid, sellele tuli vastu astuda. Moskva käseb uputada Soome saated rauaga. Eestisse ehitatakse üha uusi telemaste, mis tulistavad Nõukogude programmi. Meie kodurand, Soome lahe lõunakallas, üks ilusamaid paiku maailmas, on nüüd muutunud külma sõja eesliiniks. Ent ameeriklaste vastukäik on kaval. Rindele toomiseks on valmis hoopis uus, nähtamatu ja püüdmatu imerelv. Siinä oli tämmöinen taitava, taktinen, jopa tämmöinen nerokas ohjelma taustalla hajottaa se kommunistileiri. Georgi Potšeptsov on ideoloogilise sõja tunnustatud erispetsialist. Ta on ameeriklaste meetodeid põhjalikult uurinud. Большие объемы работы проводились с перебежчиками, с туристами. Вы агент советской разведки? Нет. Искалась искалась карта мира советского человека. Вот голова советского человека как бы была разрезана, и нужно было сформулировать путь, по которому его можно увести. Вот. И этот путь был найден. Я знаю беседу с людьми, которые беседовали к замдиректора ЦРУ и прочее. Эти вещи очень высчитывались. В смысле, какая тематика должна быть, по какой тематике можно лучше влиять на людей. Ареной борьбы в любом случае, в этом случае была то, что сегодня называется мягкой силой. Это было телевидение, массовая культура. The Western television was really an unconscious agent of soft power. I think that for the Western secret services, it became an increasing asset over time. Есть сила жесткая, которая принуждает, условно танк. И есть сила мягкая, которая привлекает, условно фильм. I was brought up on goat's milk, had a ration of vodka in the army, and now champagne. From goats to grapes. That's drinking in the right direction. Soome televisioon näitab filmi Niinotška, võrratu Greta Karpoga peaosas. See on lugu Nõukogude naiskomissarist, kes armub ameeriklasse ja reedab kommunistlikud ideaalid. It's good. Moskva jaoks on filmi näitamine Nõukogude vastane akt. Lausa nii vaenulik, et Soome televisiooni juhid kutsutakse Moskvasse väga tõsisele vestlusele. Eesti parteijuhtidel on oma ettepanek. Tuleb ehitada niisugune seade, mis Soome saadetele vahetiitrit tekitab, et vale info ümber lükata. No näiteks nii. It's funny to look back. I was brought up on goat's milk, had a ration of vodka in the army, and now champagne. See kava tunnistatakse nii-öelda antud etapil teostamatuks, ehk lihtsamalt öeldes lolluseks. Aga oht, et venelased telelaineid segama hakkavad, jääb. Soome televisioon on selleks ajaks saanud üheks peamiseks praoks, mille kaudu pehme jõud takistamatult Nõukogude Liitu imbub. Eestis saab hoo sisse põrandaalune äri Soome telekavadega. 1940.
Vanaisal oli üks rindesõber Endel, kes töötas rajooni täitevkomitees. Said kirja, jah? Nii? Vanaisa oli kooli direktor. Tal oli kabinetis trükimasin. Endlilt jõudsid kavad vanaisale, tema käest üks trükitud koopia emale. Ema töötas polikliinikus. Õhtuti aitasin ma tal Soome TV kavasid ümber kirjutada. Siis ema müüs neid töö juures rulatükk. Mina sain iga ümberkirjutatud kuu aja programmi eest 10 kopikat endale. Koolis olin ma nende kavade pärast kõva mees. Mingil ajal mõtlesime me koos paari klassivennaga välja niisuguse nalja. Ma kirjutasin kavadesse ühele õhtule. Seksfilm algab kell 2 öösel. Ei tea, kas see oli tõsi, aga räägiti, et linnas oli öösel ikka päris mitme korteri aknad süttinud. Heitlus meie põlvkonna hingede pärast algab sel 1975. aastal. Olgugi, et paljud meist pole siis veel sündinudki. Lääneriigid teevad venelastega kavala diili. Täna saabus Soome pealinna Nõukogude Liidu delegatsioon, et võtta osa Euroopa julgeoleku ja koostöö nõupidamise lõppetapist. Delegatsiooni juhib NLKP Keskkomitee peasekretär seltsimees Leonid Iljitš Brežnev. Delegatsiooni koosseisu kuuluvad... Siin kirjutab Brežnev alla Helsingi hartale. Külma sõja poolte mõjusfäärid pannakse paika. Lääneriigid lubavad Nõukogude omi mitte torkida. See aga lubab muuhulgas telelaineid mitte segada. Konks on alla neelatud. Neuvostoliitto ehkä luuli, että nämä rajat on nyt sinetöity, mutta toisaalta ne lähtivätkin murtumaan tämän lisääntyvän sananvapauden ja muiden yhteiskunnallisten kansalaisvapauksien avulla. What the Helsinki agreements did in a way was to kind of crystallize the West's soft power. I think it was a kind of major soft power battle in the end. Nykynuorison lempitanssia ovat disko, jytä ja beat-tanssit, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Aga siis ühel õhtul näidatakse Soome pealt selliseid liigutusi. Fiilinkiin. 1, 2, 3, 4. Nostamme reilusti polvia. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Nüüd läks diskoks igal pool. Meie koolis muidugi ka. Need lood tiksusid pidevalt meie kõigi peades. Ja need laulud rääkisid armastusest ja muudest inimeste vahelistest suhetest. Teated läänelikku tantstõppe nakatunud Nõukogude Eestist jõuavad kiiresti Moskvasse. Seda korda aga midagi ette ei võeta. Slava našej Leninskoj partiji. Käivitub kurikavala Andropovi plaan. Kõik ju näevad, et Brežnev on kiirelt kustumas. Brežnevi selja taga käib äge võimuvõitlus. Andropov ja tema KGB mehed kasutavad bardakki nii-öelda ideoloogia rindel trumpkaardina võimalike konkurentide vastu. Hirmunud Nõukogude Eesti asehaldur pelgab, et ka tema pea on ohus. Ta kihutab Moskvasse ja tõotab, et saab olukorra ise kontrolli alla. Võimumeestel on selge plaan. Massiliselt leviv disko tuleb kodustada. Kährikust peab saama puudel. Mitu uudissõna meie keelepruugis tüvest disko, kuid juba juurdunud nagu puugi, mida istutab diskor vabariiklikul atesteerimisel. Üle maa luuakse rühmad komsomoli aktivistidest, kes peavad vaenlase sammud selgeks õppima. Seksikas vorm aga Nõukogude sisu. Millised probleemid siis diskotantsiga?
kõigepealt see probleem, et me nagu leiutaks uuesti jalgratast, sest igal pool maailmas tantsitakse diskot. Me aga ei pääse nagu materjali lähedale ega ei näe ka mida teised teevad. Paraku on need sammud hiljaks jäänud. Selle aja rütmid on hoopis teised. Nõukogude liit ründab Afganistani. Suhted läänega muutuvad väga pingeliseks. Sõdiva suurriigi provintside ninamehed vahetatakse tagala kindlustamiseks välja. Ka Eestile on Moskvast määratud uus ülemus. Tema nimi on Karl Vaino, vana raudteemees. Tema peab siinse elu raudsetele rööbastele sättima. Nii, ja siin marsib filmikamerate ette meie põlvkond. Papist lilledega ja Eesti rahva riietes. Me lehvitame Karl Vainole ja tema lehvitab meile. Disko asemel on telekas nüüd hoopis teised tantsud. Kuskil kaugel käib aga päris sõda. Karl Vaino teeb oma esimese visiidi Soome. Sinna pannakse püsti hiigelsuur pronksist Lenin. Kõik naeratavad, nagu oleks neil pool sidrunit suus. Nõukogude liit märgistab oma mõjusfääri. Aga mõjusfääride kohal, läbi majade ja linnade, üle maa ja mere, hõljuvad kinnipüüdmatult telelained. Alguses ei saanud kõik meie külainimesed päris hästi aru, millest ma räägin. Aga nii umbes 6 aja pärast hakkasid nad juba ise poesabas uurima, et mis siis ka Tallase kandis uudist on ja. Kui tuli talv ja lumi maha, jooksin ma iga Jaagu kirjaga majast majja. Igal pool mind oodati. Kõik tahtsid teada, mis Tallases saanud oli. Ja mina siis rääkisin neile, kes olid selle ära teeninud. Siia tahab kohtunikele tõestada, et Suu Ellen on alkohoolik. Päike paistab ja inimesed on rõõmsad. Toimub jalgpallimatš, millele järgneb rock-kontsert. Kontsertile järgneb aga korralik noortemäss, lollaka Nõukogude Eesti elu vastu, mille elavaks sümboliks on kiirelt muutunud Karl Vaino. Miilits peksab peo laiali. Otsitakse süüdlasi ja leitakse ka. Süüdi on muidugi punkarid. Aga kuidas noored inimesed Nõukogude Eestis teavad punkarid olla? Aga nad on ju seda näinud Soome televisioonist. Ja kes on süüdi selles, et noored inimesed vaatavad Soome televisiooni, mitte Nõukogude Eesti oma? Muidugi, Eesti televisiooni juhid. Siin nad istuvadki. Nad saavad käsu kohe välja mõtelda, mida Soome televisiooni vastu ette võtta. Programmijuht Valdemar Lindström kutsutakse partei peamajja. Sissejuhatuseks saab ta kõva peapesu. Soome televisiooni jälgimine tegi loomulikult parteijuhtidele peavalu. Siis olid süüdlased muidugi meie meedia, kes nagu ei võidelnud või ei leidnud vajalikke
vahendid, et siit teistsugust informatsiooni levitada. Nüüd tuleb vajalikud vahendid leida. Parteimeeste plaan on selline. Eesti televisiooni vaadatakse ju nii siin kui Soomes. Veengu siis meie telekanal oma saadetega, kui vahva on tegelikult elu Nõukogude Eestis. Toodagu see täies ilus lavale. See on mõeldud 9.–11. klassini. See vorm koosneb seelikust ja jakist. Ja Soomes muutuvadki Eesti telesaated popiks. Ainult veidi ootamatul moel. Kui tore materjal mitmetele Soome naljasaadetele. Ylimääräinen vekki, karsidet sigapuugel loiduses ja rappapöksy puntis, parsidet visane poimu. Toimepides jälge, tasane olo, kunis modelinugel kaubamaja akkunas. See pull peab lõppema, otsustab Karl Vaino. Algab täiemõõduline kampaania Soome televisiooni vastu. Sõja avapaugud laseb Vaino Moskvas, NLKP kongresside palees. Эстония в силу своего географического положения находится на переднем крае идеологической борьбы. Притом на таком участке, где огонь антисоветской пропаганды имеет очень большую плотность. В последнее время подрывные действия идеологических противников приняли особенно яростный и злобный характер. Все это иначе, как психологической войной, не назовешь. Kevad. Hooaja viimane episood. JR on üksi oma kontoris. Keegi siseneb. 2 lasku. JR langeb maha. Lõputiitrid. Kes tulistas JR-i? Panin Urvele kirjaposti. Lubasin sügisel kindlasti edasi kirjutada. Siis viidi mind suveks pioneerilaagrisse. Nagu ikka. Sain Jaagult viimase kirja. Tuli välja, et JR-i oli tulistatud. Ta võttis südamest kinni ja kukkus pikali. Veri hakkas jooksma. Aga ma ei saanud küla peal öelda, et enne sügist midagi ei juhtu. Kõik ju ootasid. Ja nii ma siis aitasin natuke kaasa ja rääkisin omast peast, mis edasi sai. Et esmaseks sihtmärgiks on just Nõukogude Eesti laste pead, kinnitavad ka spetsialistid. We had pop music, we had jeans, we had sex, we had every sort of thing that makes life exciting when you're young, and this was a powerful weapon. Есть тексты, которые раскрыты, допустим, очень интересные тексты ЦРУшные есть по молодежи. Один из важных пунктов, на который они опирались, что в 1985 году на сцену выходит большой объем молодого поколения родившегося. Siin meie põlvkond lava ette tormabki. Jookseme Vainole lilli viima. Aga me ei saagi ju teada, et parasjagu hautakse Eesti kommunistide peamajas kurja plaani. Vaino allkirjaga salajane määrus räägib kodanliku televisiooni poolt vabariigi elanikkonnale avaldatava mõju neutraliseerimise abinõudest. Soome televisiooni pihta antakse siin valanguid nagu puusalt. Городские и районные комитеты ЭКП, министерства и все другие идеологические ведомства должны относиться к ведущейся борьбе с враждебным политическим влиянием буржуазного телевидения как к одной из важнейших задач в своей работе. Karme käske ja keelde sajab Vaino kontorist meile jäise paduvihmana pähe. Kui ma käisin 3. klassis, viidi vanaisa rändava neeruga haiglasse. Minu äri käis allamäge. Karl Marxi nimelises haiglas, kus vanaisa oli, võeti puhkeruumi televiisorist Soome plokk välja, nagu vist kõigis riigiasutustes.
vanaisa veel ütles, et ehk sellepärast tema neerrändamise lõpetas, et juba igavaks läks ja oli vaja koju saada. Vastatoimenpiteet saivat suorastaan huvittavia piirteitä, niin kuin EKP:n yritys tai hankkeet kaataa Tallinnan rakennusten katoilta semmoiset TV-antennit, jotka oli suunnattu Suomeen. See pealt näha lihtne mees, Nikolai, langeb ühena esimestest selle kurja kampaania ohvriks. Ühel kenal hommikul askeldab ta kodukatusel gruppseltsimehi Saega. Tulid ühesõnaga televisioonimehed kohale, võtsid ühe anteeni püsti, ülejäänud koristati ära. Lihtsalt anti käsk ette, võtke maha ja kõik. Meil ei olnud mitte midagi erilist. Eesti televisiooni filme vaatasid, või siis vaatasid Vene televisiooni poolt need sõjafilme. Kaua sa need ikka vaatad? Tahaks nagu näha, mis välismaal toimub. Selleks oligi siis see Soome televisioon, mis meile, ütleme niimoodi, tõi nagu välismaailma tuppe. Võimumehed kuskil kõrgel ei võigi ju sel hetkel aimata, et nad on enesele saanud üpris ohtliku vastase. Nikolai on nimelt kirglik leidur. Varsti sünnib ühes köögis vastuplaan, aga sinna me veel jõuame. Kõikjal peetakse pikki koosolekuid ja tehakse raporteid võitlusest Soome televisiooniga. Eriti kohtades, kus kuidagi pole võimalik Soome televisiooni näha. Seal, kus on ka koosolekud lühemad, et jõuda koju telekat vaatama. Brežnevi Nõukogude Liit elab selleks ajaks paralleelreaalsustes. Vapustavad teadaannet meie maad ja NLKP-d tabanud ränkraskest kaotust elasid väga sügavalt sovhoosi töötajad üle. Meile, põllumajandustöötajatele, oli see kaotus eriti ränk. Kui tuletada meelde seda, et just Leonid Ilitš oli see, kelle juhtimisel ja suunamisel töötati välja põllumajandusele ülesannet toitlusprogrammi elluviimiseks. Kell on 12 ja 45 minutit. Sark lahkunud põrmuga lasti hauda. Brežnevi lahkumise järel on Andropovi tee võimule viimaks lahti. Уважаемые товарищи депутаты, позвольте мне от всего сердца выразить вам горячую благодарность и признательность. Nõukogude Liidus leitakse taas üles vana tõde, et asjad ei edene eriti sellepärast, et inimesed on laisad ja lollid. Andropov really understood how bad things were, and his solution, which was discipline and to some extent fear. Algab erisuguste hoogsate kampaaniate aeg. Kampaania korras tuuakse tänavatele ka rahvamalev, tavalistest inimestest moodustatud salgad, kes peavad õhtuti püüdma sihitult lonkivaid või napsutanud kodanikke ja riigi varavirutajaid. Lugupeetud rahvamalest, tänasel reidipäeval on konkreetsed ülesanded järgmised. Tänaseks päevaks on planeeritud. Kätte juhtuvatest materjalidest on Nikolai ja tuhanded temasugused asunud teleantenne sepistama. Mina hakkasin antenne ehitama, et ise näha. No ütleme, see raudtorujupi sa leidsid ikka kuskilt, keevitus oli käepärast. Eks need torujuppe siit ja sealt ikka natuke virutatud ka. Ja eks need antennid ehituseks ta niimoodi vaikselt hakkas arenema. Selleks oli vaja kõigepealt kõige tavalisemalt vasttoru. See oli huvitav aeg selles suhtes, et see oli ise tegemisaeg. Ma tegin ise endale kõigepealt, siis tegin sõbrale
siis tegin sõbrale. Niimoodi see vaikselt läks. Ja no neid tellijaid oli ikka üks, ja kui ma ikka ehitasin päris massiliselt lõpuks neisse, sest keevitus oli omal käes ja miks mitte. See olen mina, Toomas. Siin olen ma kodus. Siin olen ma koolis. Need ongi 2 kohta, kus ma olen. Peale koolitunde viidi need lapsed, kelle vanemad olid kauem tööl, koolimaja kõrvale muruplatsile. Kästi kokku panna jalgpallimeeskonnad. Mina olin enamasti varumees. Ema käis rahvamalevas. Nemad said vabriku puhvetist neid asju, mida poest saada polnud. Purgiherneid, viinereid ja mandariine. Õhtuti läks ema tänavale patrullima. Ütles mulle alati, et telekat võid vaadata kella 9:45, siis pesed hambad ja lähed magama. Vahel ma vaatasin kauem ka. Ega mul und niikuinii ei tulnud, enne kui ema öösel patrullimast koju jõudis. Üle lahe Helsingis ostetakse samal ajal tehnikapoodidest massiliselt eriskummalist kaupa. Mikroskeeme. Mida tavaline inimene sellistega teeb? Käes on värvitelevisiooni aeg ning ettevõtlikumad soomlased on leidnud tulusa äri. Neid toimetatakse pükstesse või kehaõõnsustesse peidetuna Eestisse. Siin müüakse need soliidse vaheltkasuga spekulantidele edasi. Need müüvad need jälle elektroonikutele, kes neist Soome värviblokke ehitavad. Mikroskeem oli väike, neid sai tuua väikesest sigaretikarbist tükki 50 ja marga, rubla vahetuskursse mikroskeemide turul oli parem kui teksapükstele. Nõukogude tollitöötajad peavad kampaania korras kummikindad kätte tõmbama ning skeemitajaid püüdma asuma. Mis külla tulnud soomlastel sees on, küsib ka see propagandafilm. Et kapitalistlikest riikidest meid külastavate turistide arvu poolest on Tallinn 4. kohal Nõukogude Liidus. Mitte kõiki ei too siia siiras ja heatahtlik huvi meie elu vastu. Eriti peab seda asjaolu arvestama propagandist, kes töötab välisturistidega iga päev kokku saavas kollektiivis. Нередко за внешней привлекательностью кроется алчность, аморальность, нравственная пустота, но множество пороков, присущих капиталистическому миру. Всем тесным и постам милиции. Tume äri mikroskeemidega aga paisub ja paisub. Nüüd algab hoogne kampaania spekulantide tabamiseks. Здравствуйте. Здравствуйте. Ühel sügisõhtul 80ndate alguses võttis isa mind kaasa. Ta ei öelnud midagi. Me sõitsime kuhugile Mustamäele. Ma mäletan, isa vaatas kogu aeg peeglisse. Isa peatas auto natuke õigest paraadnast eemal. Mina pidin uksest sisse minema, sõitma liftiga 4. korrusele ning laskma number 45 ukse taga kella. Nii hankis isa uusi mikroskeeme, et neist uusi blokke teha. Hommikumantlis mees oli ametilt hangeldaja. Oli väga keelatud töö. Aga see õhtu oli minu jaoks väga oluline. Me kuulusime isaga nüüd samasse salaliitu. Koolis sellest rääkida ei tohtinud ja ma ei rääkinud ka. Nii, käed lauale, suud kinni, seljad sirgeks. Mida sina teed siis nüüd? Koolist koju sõitsin kõigepealt number 7 trolli ja siis bussiga number 26. Aga mida kaasreisijad ei tea, on, et ma pole see, kes ma välja paistan. 84. aasta sügisest hakkas Soome pealt jooksma ridari ässa. Mõni kuu hiljem oli see saanud minu maailma
lahutamatuks osaks. See oli ühest autost. Sellega sai hüpata üle teiste autode, kui nupule vajutada. Kellaga rääkima õpetaski mind Michael Knight ja mina muudkui rääkisin kõigi 14 välismaa autoga, mida ma Tallinnas sel ajal teadsin. Lugupeetud rahvamaalased. Kolm gruppi suunduvad siis elamurajoonidesse just suuremat tähelepanu pöörata autodele ja nende ümber olevatele alaealistele isikutele, kes seal kogunevad nende autode juurde. Üks välismaa auto oli meie hoovis ka. Üks meremees oli toonud endale Renault, ainuke auto, millel oli üldse mingit mõtet. Aga ühel päeval nägin üht poissi 37. majast selle minu autoga rääkimas. Ma võisin olla päris pahane. Aga varsti tegid seda kõik. Selleks oli vaja ainult elektronkella. Michael Knight, a young loner on a crusade to champion the cause of the innocent, the helpless, the powerless. 9. veebruaril suri NLKP Keskkomitee peasekretär Juri Vladimirovitš Andropov. Hoogsate kampaaniate aeg lõpeb sama äkki, kui oli alanud. Elu pöörab samale rajale, mis ikka. Ameeriklased aga valmistuvad samal ajal lõplikku hoopi andma. Alustuseks, justkui juhuslikult näitab Soome televisioon Tähtede sõda. Muidugi ajab see meid, Eesti lapsi, täiesti pöördesse. Asfaldijoonistustesse siginevad lendavad taldrikud. See haruldane kaader aga näitab kooliteatri Jedi rüütleid Nõukogude Eesti moodi. Tegelikult piiksuvad samal talveööl meie kohal kosmoses 100 satelliidid. Üliriigid mängivad oma Tähtede sõda. President Reagan's speech held out a vision of exotic weapons that would destroy attacking soldiers. Ameeriklased on venelastele viimse väljakutse esitanud. Kosmosesse saadetakse satelliidid, mis venelaste tuumaraketid hävitaksid. Nood tahavad seepeale ehitada raketid, mis ameeriklaste kaitsekilbist läbi murraksid. Aga niisugused maksavad päris palju. Реальности за этим проектом не было. Это был мифический проект. И Советский Союз направили по этому ложному пути, по которому результата американцами не было достигнуто. Ma nägin telekast, kuidas Michael Knight Soomes käis. See oli minu ja tema kõige lähem kohtumine. First of all, I would like to thank all the sponsors for bringing me here. Eestis teadsime me sel ajal, et varsti algab tuumasõda. We love it! Kooli aulas näidati filme aatomipommidest ja korraldati õppehäireid. Kui tuumapomm Tallinnasse langeb, peame me gaasimaskid pähe panema ja kooli garderoobi minema. See on meie varjend. Varsti me avastame klassivendadega, et kui gaasimaski torbik vastu suud suruda, saab teha sellist häält nagu Michael Knighti auto, Kitt. Sealt peale tundus ka tuumasõda täitsa lahe. Nõukogude majandus keskendub samal ajal ainult sõjatööstusele. Poodide avamise aegu ründavad nutikamad kodanikud rabama jooksva päeva kaubavarusid. Midagi ei jätku kunagi. Poelettidele jäävad vaid kalmaarikonservid ja parankad. Just sel ajal astub meie lapsepõlve Väiski, ekraanikangelane lugematutest Soome toidureklaamidest. Teatiski valmiina tarkastukseen.
Eihän tässä nyt varsinaista tarkastusta, mutta katsotaan ne oikein ostajan kannalta. Onpas hyvän näköistä nautaa, possua ja lammastakin. Väiski ning pihvide ja kotlettide armee saabub külma sõja rindele kõige palavama lahingu ajal. Pikkades poesabades seisvatele eestlastele muutub ta lausa muinasjuttu kangelaseks. Ilmoitusten kautta menevä sanoma on hyvin tehokas ja siis vaarallinen propaganda-ase. Mitä syvää Väiskillä nyt on mielessä? No, herkullinen uunipaisti. Siin sopivat sisäpaisti. Eesti võimud teatavad, et hõrgutised ekraanil on plastikust. Ja kui ka pole, siis ega soomlased neid osta niikuinii ei jaksaks. Kastikkeesta tulee oikea hurmuri. Isand Väiski olevat taga Ameerika eriteenistuste palgal. USA luurajale kindral Dreyfusile kuuluvad sõnad. Ideoloogilises võitluses kommunistidega pole meil vaja tõde, vaid õõnestustegevust. Наряду с нашим воздействием партии, на каждого советского человека пытается действовать и другая сила, враждебная нам сила. Как мы знаем, с нарастающими усилиями пытаются они это делать. Erittäin rajusti arvosteltiin suomalaisia tämmöistä amerikkalaisuudesta. Ja me ei niin kuin tiedetty, että sehän johtui jo siitä tästä Neuvostoliiton kuolinkouristuksista. Enam küla peal muust ei räägitud kui tallasest. Isegi sovhoosi ansambel laulis tallasest. Aga sügisel läks nii, et meie küla inimesed saatsid ühiskirja Eesti Televisioonile ja partei keskkomiteele, et meil on rekordnäitajatega sovhoos ja sotsialistliku võistluse võitja. Ja kas võiks nüüd nii olla, et kas Eesti või Leningradi kanali pealt tallast näidataks? Ja sellest tuli väga suur pahandus lõpuks. Rajooni parteikomiteest tuli komisjon asja uurima. Küsitleti inimesi, korraldati koosolek, noomiti, selgitati, et tegemist pole nõukogude inimesele kohase meelelahutusega. Vahetati välja külanõukogu esimees ja kooli pioneeri juht. Nii ei kuulnud me tallasest enam midagi. Ootasin endiselt posti, aga Jaak hakkas käima jalgpallitrennis ja tal polnud vist enam aega kirjutada. Mul on mõned kirjad veel siiani alles. Keegi anonüümne insener kirjutab samal ajal lehte lugejakirja. Ta soovitab Eesti ja Soome vahele merre ehitada hiigel suur metallvõrk, mis Soome telelained kinni püüab. Vaino arvates on see väga hea mõte. Partei peamajja kutsutakse Eesti Televisiooni juhid. Nagu ikka, algab kohtumine peapesuga. No see sõnavara oli jah küllaltki räige. Kui meid siit kohe maha ei lastad, siis me jääme ellu. Tookordne EKP juht otseselt ütles, et on vaja luua niisugune süsteem, mis segaks vaenulike kanalite levi meie Eestimaa pinnal. Telejuhid üritavad Vainot veenda, et niisuguse võrgu ehitamine on väga keeruline ja kohutavalt kallis, aga asjata. Tehnikainimesed siis arutasid teemal, et kuhugi Naissaarele ehitatakse ette suur võrk, mille kõrgus on seal 100 meetrid ja ulatab siis takistama kogu Tallinna ulatuses Soome saatjatelt tulevat signaali. Maad võtab üldine ärevus. Vastupanuks asub valmistuma ka Nikolai. Aeg on teoks teha lihtne ja tõhus leiutis. Kraadiklaasi antenn. Ja siis see tavaline termomeeter võetud, tagant, ütleme otsa ära lõigatud, siis selle torukesele, mis näitab seal, kus elavõbe sees on, see sai ka ots ära lõigatud ja võetud hästi peenikene, ta on nagu juuksekarv umbes juhe. Ja siis sai lükatud see torukeses sisse. Ots pidi minema täpselt vastu
elavopedat ja siis korraks torkad sisse ja siis tõmbad natukene välja. Ja siis selle juhtu, mis selle üle jääb, selle pissi talle telekale taha. Teda ei häiri ka mingisugune segaja. Tema saab kõik signaalid kätte ja muidugi tunduvalt võimsamalt, eks ole. 3-5 kilomeetrit raadius, kus ta ütleme hakkab häirima teiste signaali vastu võtta. Meil oli raketibaas kõrval, eks ole. Kusjuures raketibaasis oli ka 2 tuumalõhkepead. Seda kontrolliti ja valvati väga hästi. Aga kui see asi hakkab segama, siis nad hakkavad otsima, kus see on ja selle jaoks on pelingaatorid olid peal neil omal ajal. Otsivad välja küll. Siis tuli kähku see muidugi sealt tagant ära tõmmata. Kraadiklaasi palavik levib kiirelt. Tallinna apteekidest ostetakse termomeetrid kokku. 65 kopikat tükk. Võimud proovivad seda seletada viletsa Eesti kliima ja gripiepideemiaga. Ent tegelikult on epideemia hoopis teistsugune. Veel enam, Eestist alguse saanud viirus levib jõuliselt üle Nõukogude Liidu. Kõike lavastatakse videofilme soomekeelsete subtiitritega. Kuulsaks saab ninahäälega mees. Tema dubleerib kuskil Leningradi keldris neid filme vene keelde. Я выросла на козьем молоке и фронтовых 100 грамм. А теперь шампанское. От козы до винограда – это питье в верном направлении. Hollywoodi filmid jõuavad Soome televisiooni kaudu Eestisse, siit Leningradi ning sealt üle kogu Nõukogude maa, Leedust Turkmenistanini. Это так хорошо. Арестовать этого человека с гнусавым произношением можно было достаточно легко. Раз его не арестовывали, значит, это не входило в планы действующих лиц. Polnud plaanis, jah. Päris plaan on hoopis mastaapsem. Hilisemad uurimused väidavad, et juba 20 aastat on Nõukogude Eesti olnud KGB eriosakonna salalaboratooriumiks. Siin on aastaid katsetatud, kuidas Nõukogude inimene käitub vaenuliku propaganda tulvas. Эти эксперименты достаточно детально были сделаны в некоторых областях. А каким образом по-другому проверять воздействие вот такого рода вещей, экспериментов, которые я говорил? Это достаточно сложный процесс. Sellest ka regulaarsed teleauditooriumi uuringud, mis mujal Nõukogude Liidus olid keelatud. Uurimused mingis mõttes jah, võib võrrelda niisuguse luureinformatsiooni hankimisega sotsiaalsest keskkonnast ja vastavalt sellele siis vasturelvastuse konstrueerimine. Karl Vainol, kes salalaborist ei tea, on lastud kurta, halada ja korraldada jõuetuid kampaaniaid Soome televisiooni vastu. Tehniliselt polnuks Soome televisiooni segamine aga teab mis suur probleem. Raadiotehniliselt oli Nõukogude Liit tegelikult väga võimas riik. Segavad saatjad oleks valmistatud kuskile Nõukogude Liidu avarustes sõjatehastes, oleks paigutatud ja ma arvan, et Eesti raadiotehnilise ringkonda poleks üldse sellesse kaasatudki. Meie, Nõukogude Eesti lapsed, oleme aastaid olnud KGB labori hiirteks, keda on lastud küpseda Soome televisiooni kiirguse käes. Sellelt kasvulavalt peab sirguma uus põlvkond Nõukogude luurajaid, kes maast madalast lääne massikultuuri sees kasvanud. Aga surmav viirus on laborist välja pääsenud. 80ndate keskpaigaks on KGB mõistnud, et kurikaval pehme jõud on režiimi sees tühjaks söönud. The gap in soft power was so big there was almost nothing the Soviet Union could be proud of. Lisaks laguneb impeerium ka igast muust otsast. Цена на нефть упала на уровень ниже себестоимости. Советский Союз стал захлебываться. Вот звездные войны с одной стороны съедают финансы, и в результате создается экономический коллапс.
armastus Konstantin Tšernenkost jääb püsima. Krahhi järel Nõukogude Liit asub ameeriklastega kokkulepet otsima. Pankrotipesa reibas uus juht Gorbatšov peab veel päästma, mis päästa annab. Endiselt terasvõrgust unistav Karl Vaino kasutab samal ajal iidset kavalust. Kui kõik on täiesti läbi, tuleb teha nägu, et midagi pole juhtunud. Партии комсомола, ветераны советских вооруженных сил уверены, что вы, дорогие наши юные друзья, с честью пронесете через свою жизнь знамя мира, добра и коммунизма. Laborihiirtele on rahvariiete asemel nüüd langevarjud selga aetud ja me marsime. Aga õhus on juba kevade ja lagunemise lõhn. Sel kevadel ma teadsin, ma ei pane jalga siniseid põlvikuid ja pruune sandalette. Ei pane ja kõik. Korrapidaja õpetaja vingus ja saatis mind potaste pärast ukse pealt tagasi. Aga mind ei huvita. Praegu on mai. Kool on kohe läbi. Siis hakkab suvi. Aga mitte lihtsalt suvi, vaid see suvi. 52 päeva pärast näitab Soome televisioon Emmanuelli. See on üks erootiline film. Seda teavad kõik. Vanaisa saatis oma rindesõpradele haiglast välja saades kohe tordikarbi. Mis te arvate, mis seal sees oli? Muidugi, isa tehtud Soome plokk. Gorbatšov tuuritab samal ajal maailmas nagu popstaar. Inimetatud perestroika peab lõhkuma ettekujutuse Nõukogude Liidust kui kurjuse impeeriumist. Soomeski oodatakse Mishat, nagu head naabrimeest saunaõhtule. Painajat on haihtumas. Neuvostoliiton johtajan edellisestä käynnistä Suomessa on kulunut kauan. Tällä välin on tapahtunut paljon ja se näkyy Gorbatšovin vierailun tunnelmissa. Siis lendab Gorbatšov Tallinna. Kohtumine algab peapesuga. Как бы не доказывал сейчас мне Карл Генрихович, старый мой товарищ, мы с ним давно уже работаем вместе, что в Эстонии все хорошо, а я знаю, везде по стране немножко от народа отдалились. В кабинетах многое решалось, и тогда и ошибки стали возможными, и под контролем не была политика и практическая деятельность. Tundub, et kombekohastes suudlustes pole enam tõelist kirge. Ehk sosistab just siin Korba Vainole, et miljoneid maksev metallvõrk keset Soome lahte jääb igal juhul ära. Hapude naeratuste saatel kulgeb visiit lõpuni. Meie laabriga pioneer kohustusi täidab teiste ees. Mängus võistlustel, matkadel ja töös, iga üks kaasamistöö. See olen mina, Jaak. Suvi on käes ja ma olen taas pioneerilaagris. Hommikul kõlab pasun, nagu ikka. Peab väga kiiret dressipüksid jalga saama. Keegi ei tea, miks püksid peab kiiret jalga saama. Sest kui püksid jalas on, algab moljutamine. Aga veel lõppevas unes ma tean. On 24. juuni. See päev on käes. Õhtul näitab Soome televisioon Emmanuelli. Need meie sugulased Lõuna-Eestist hakkavad Tallinna poole sõitma juba varra hommikul. Lõunaks on lõunasse jäänud ainult vanatädide lapsed. Kõik teised künnavad oma mossede ja segullidega kuuma asfalti. Tallinna poole, kus Soomet näeb. Kella 16.15 on meie kooli kõrvale jalgpalliplatsile pargitud 112 autot. Neist 63 numbrite summa on paarisarv, 49 oma paaritu. Välismaa autosid ei ole. Kõik on Vene omad. Poola Fiat ei loe. Ema ütleb, et nüüd on küll kas suur juubel või laulupidu või midagi.
Me teeme täna pesakastisid kuldnokkadele. Küljed tuleb saagida trapetsikujulisena ja pulga jaoks puurida esikülje lauk. Me teeme kõike seda kasvataja juhendamisel. Aga kui me üksteisele otsa vaatame, siis hakkame me kihistama. Lugupeetud rahvamaalased, tänasel reidipäeval on konkreetsed ülesanded järgmised. Õhtuks pole tänavatel enam kedagi. On vaid mõned tuvid ja ema, kes kusagil patrullib. Aga kõik ju vaatavad, ütlen mina. Kõik ei vaata, ütleb ema. Näiteks sina, Joosep, ei vaata. Kättemaksuks ma sel õhtul hambaid ei pesnud. Kell 10 minnakse fanfaarisignaali peale hambaid pesema. 10:30 algab öörahu. Siis räägitakse anekdoote ja itsitatakse. Täna mitte. Seina taga kasvatajate toas mängib televiisor. Kõik on ootel. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel qui vit corps à cœur déçu. Tu es encore presque tu n'as connu le cœur d'Emmanuel qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel qui vit corps à cœur déçu. L'amour à cœur. Ma teadsin korraga, kuidas maailmas need asjad käivad. On need, kes saavad rublase kavamüügist 10 kopikat ja need, kes korjavad ülejäänud raha. On need, kes tordikarbi hangeldaja käest ära toovad ja need, kes kauba siis 400 rubla eest maha müüvad. Mina igatahes see esimene enam olla ei tahtnud. Tu n'as connu qu'un seul amant. Mais à 20 ans, pour rester sage, l'amour est un trop long voyage. Levi oli niivõrd halb, et siis tuli mõte, et prooviks seda elavõbeda antenni. Täitsa ilus pilt oli, ainuke asi jälle naabrid jälle ei näinud, jälle jama. Nii kui ma selle taha pissin, jälle temal pilt läinud põmm. Pool tunnikest said vaadata ja siis oli raketibaasi pillis oli akna all, siis tuli kähku see muidugi sealt tagant ära tõmmata. Kui pillis ära sõitis, sai jälle tagasi topitud. Ikka tahad vaadata, eks ole. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel qui vit corps à cœur déçu. L'amour à cœur, tu l'as rêvé. Kui meie rikume nende lokaatorite, nende tööd, et nemad võivad kogemalt äkkiselt midagi välja pritsida. Ja siis, kui see pisikene minema lendab, eks ole, võib tekkida minne tea mida. Sõda jääb sel hetkel küll puhkemata. Enne seda lõpeb õnneks erootiline film. Kell 00:42 ärkasin ma miskipärast üles. Akna taga oli valge. Ma arvasin, et sõda on nüüd lahti ja et ema on rindele läinud. Siis ma nägin.
kõigi vastasmajade rõdudel hõõgusid 100 suitsuotsad, nagu 1000 jaaniussi. Sel ööl on Eestisse heidetud pomm, mis külma sõja lõpetab. Vabaduse joovastus haarab peagi kogu maa. Nõukogude Liit kapituleerub kiirelt ja täielikult. Uppuvalt laevalt lehvitavad veel karvamütsides mehed. Kõik nad ei lähe aga sugugi koos laevaga põhja. Osadel on ka päästepaadid varuks. As the 1980s moved on, the KGB began to think about self-preservation. They could see that the system was collapsing, and they pushed billions of dollars out of the Soviet Union in order to have a slush fund to finance their survival. This gave them the money to start off the businesses in the 1990s, which then became very powerful. Существовали такие планы такого рода, связанные с КГБ. Система должна развалиться для того, чтобы потом собраться и так далее в новом состоянии. Были типы разумных исследований, которые как бы сделаны с точки зрения сегодняшнего дня. Truult peremehi teeninud Vaino jääb küll valitude ringist välja. Ta lahkub ametist täpselt aasta hiljem, suvel 1988 ning siirdub kohe Moskvasse, kus vanaduspõlve peab tänaseni. Eestis pole ta pärast seda käinud. Nende 20 aasta jooksul on ta andnud ühe intervjuu Saksa teleajakirjanikele. Ясно, что Эстония стремится к независимости. Думали ли вы, что этот процесс необратим? Я вот как раз и хочу связать ответ на этот вопрос с финским телевидением. Народ начал видеть, что люди живут там свободнее, в бытовом отношении имеют больше возможностей, уровень жизни выше, чем в Эстонии. А как же так? В этом загнивающем капитализме вдруг так, значит, можно жить. Оно встряхнуло маленько мозги и заставляло задуматься. Есть запрет. И в то же время на балконах домов были направлены простые такие антенны для того, чтобы принять передачу. И поэтому всякие запреты, они не были популярны и не действовали. Elagu Nõukogude Liidu töölisklass! Hurraa! Nii me marssisime laulupeole, papist lilledega ja rahvariietes. Aga meie ei lehvitanud Karl Vainole ega tema meile. Me lehvitasime ise endale, ühes hoopis teises ajas.
Wahrheit, unsere